Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 13, mơ̆ng glông 14 truh pơ 16. Lơm anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Dêh čar Pơtao Adai kar sa kông ngăn yôm pơdŏp amăng hmua. Pô anŭn ƀuh, pơdŏp glaĭ, tlao hơ̆k, ñu nao sĭ abih dŭm gơnam hmâo hăng blơi hmua anŭn. Dêh čar Pơtao Adai kar hăng pô mơdrô hyu sem keo, ƀuh ha asar yôm biă mă, ñu sĭ hĭ abih dŭm gơnam ñu hmâo hăng blơi asar keo anŭn. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 17A amăng thŭn anai. Tơlơi Mơak Klă dêh čar Pơtao Adai. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua pơhmư̆ hăng pơthâo brơi kơ ƀing ta. Dêh čar anai anŭn mă mơ̆ng tơlơi boh pia phŭn ñu, ñu hmâo pơtao Basileus, Basileia amăng tơlơi Hilas, či laĭ pơtao. Anŭn yơh arăng dưi laĭ anŭn sa boh dêh čar sĭt nik prŏng prin biă mă. Ƀôdah arăng dưi laĭ mơ̆n rơnŭk Pơtao Adai. Rơnŭk Khua Yang Adai git gai. Khua Yang Adai ngă pơtao. Khua Yang Adai ngă khua. Anŭn yơh arăng laĭ dêh čar Pơtao Adai. Dêh čar Khua Yang Adai git gai, Khua Yang Adai ngă khua, Khua Yang Adai ngă pơtao. Jing yôm biă mă yơh. Dŭm dêh čar ta juăt ƀuh, dŭm pơtao, dŭm pô khua ƀơi lŏn tơnah ƀing ta ƀuh, leng kơ rơgao laih. Ƀơi ƀơi anŭn arăng ƀu hmư̆ ta, rơngiă laih. Mah ñu kơtang, mah ñu prŏng. Kăn kơ dêh čar Pơtao Adai jing hlŏng lar. Anŭn yơh, Yêsu Khua pơhmutu dêh čar Pơtao Adai kar hăng kông ngăn yôm. Kông ngăn anai anŭn mơ̆ng tơlơi Yuan ñu laĭ kho báu, kho tàng. Anŭn Jrai ta laĭ kông ngăn, kông ngăn yôm, yôm hloh. Pơdŏp amăng hmua, amăng ƀơi lŏn. Ta hmư̆ anŭn arăng ruai lu tơlơi tui anŭn. Laih dơ̆ng tơdah thâo anŭn lĕ, pô anŭn ñu glaĭ. Ñu sĭ abih dŭm tơlơi ñu hmâo hăng ñu blơi hmua anŭn. Jing ñu hmâo kông ngăn anŭn yơh. Laih dơ̆ng dêh čar Pơtao Adai kar hăng pô mơdrô, pô mơdrô anai arăng laĭ keo. Yuan ñu laĭ ngọc á, ngọc quý. Anŭn ñu ƀuh sa asar keo, keo yôm biă mă. Anŭn ñu glaĭ ñu sĭ abih gơnam tam ñu kiăng kơ blơi keo anŭn. Tui anŭn yơh, ƀing ta, ƀing mơdrô, mơčan. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi yôm anŭn, ta anŭn blơi yơh. Anŭn yơh anŭn, mơtô kah hăng ƀing ta, tŭ ta anai anŭn, ta ƀu hmâo hơget hơget ôh. Samơ̆ mơtô ta kiăng kơ ngă sang. Kiăng kơ ngă sang dŏ, jing lu Jrai ta ñu sĭ lŏn. Sĭ lŏn. Kah hăng sĭ anŏ yôm mơ̆n. Samơ̆ kiăng kơ pơdơ̆ng anŏ yôm ta kiăng yua biă mă amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh mơtô sa boh sang. Kah hăng anŏ ƀu thâo anŏ ngă glaĭ, ngă kơ tơlơi pơkŏn ôh. Jing anŭn, ta ngă tui anŭn. Biă dah či lĕ ta sĭ dŭm gơnam, dŭm tơlơi yôm biă mă mơ̆n, kiăng kơ hmâo sa tơlơi yôm hloh. Anŭn yơh. Anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta thâo ruah mă dêh čar pơtao Adai hloh kơ djŏp mơta. Yôm hloh kơ djŏp mơta kơ ta. Anŭn yơh, ƀơi dêh čar pơtao Adai, Yêsu Khua yơh, Ama Adai yơh, Jua Adai yơh, ngă khua ta. Hăng anŭn amăng dêh čar pơtao Adai anŭn anŭn, jing pơtŭm pơƀut abih bang ƀing mơnuih ta kiăng ta khăp. Ơi yă amĭ ama prin tha ta. Laih dơ̆ng truh pơ abih bang ƀing pô mơyang. Hmâo amĭ Maria, ƀing pô mơyang wai lăng ta. Lu lin kah hăng amăng hră pơƀuh pơrơđah. Lĕ anŭn yơh lu lin djŏp kơnung djuai, djŏp klĭ kliăng, djŏp tơlơi pơhiăp, djŏp čar kơwar. Anŭn pơƀut kiăng kơ amăng kah hăng Yêsu Khua lĕ amăng sang Ama Adai. Anŭn yơh dêh čar pơtao Adai. Anŭn tơlơi Yêsu Khua pơhmutu anai anŭn, ñu yua djŏp mơta. Ñu lăng djŏp mơta. Hăng ñu lĕ dŭm mơta tơlơi ƀơi lŏn tơnah anŭn yơh pơƀuh brơi kơ ƀing ta dêh čar pơtao Adai. Yua anŭn mơtô ñu pơhmutu ñu sai pơjeh. Đa čat, đa ƀu čat. Anŭn yơh pơƀuh dêh čar pơtao Adai mơ̆n. Hlơi čơkă tŭ hmâo yua. Anŭn kah hăng amăng tơlơi anŭn črăn anai anŭn kah hăng pơƀut glaĭ dŭm tơlơi Yêsu Khua yua. Anŭn tơlơi pơhmutu dah mơ̆ pơrơđah dêh čar Adai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh kah hăng sai pơjeh, pơjeh anai, laih anŭn pơdai anai, rŏk anai, amăng djŏp mơta tơlơi anŭn ñu ƀuh dêh čar Adai mơ̆n. Amăng bruă ñu gleh glan, kơ yua dah bruă mơtô kah hăng pơjeh, pơdai, rŏk anai, laih dơ̆ng dŭm tơlơi mơtô kah hăng hơñual tăng ƀơi ia, kiăng kơ mă akan. Anŭn yơh tơlơi pơƀuh dêh čar pơtao Adai mơ̆n. Anŭn djŏp bruă anŭn yơh jing Yêsu Khua ƀuh hăng juăt laih amăng tơlơi hơdip mơnuih ta. Ƀơi anŏ čar ñu, ƀơi plơi ñu. Ñu bruă jĭ, bruă ngă hmua, laih đa anŭn dŏ hơjĕ hăng rơsĭ, jing tăng hơñual, trah jal, mă akan, anai dih. Leng kơ pơƀuh dêh čar pơtao Adai. Amăng bruă ta rĭm hrơi anŭn, pơƀuh dêh čar pơtao Adai. Amăng tơlơi ta juăt ƀuh, ta juăt mă, ta juăt yua, yua anŭn. Anŭn yơh, pơƀuh brơi kơ ƀing ta dêh čar pơtao Adai. Yua anŭn yơh, lơ̆m ta hyu pơ anai pơ adih, ta ƀuh rŏk, ta ƀuh bơnga, ta ƀuh rơñan, ta ƀuh sang. Anŭn yơh, pơtô brơi kơ ƀing ta, pơƀuh brơi kơ ƀing ta, pơhơdơr brơi kơ ƀing ta dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hmâo mơta ñu, kiăng kơ lăng djŏp mơta, kiăng kơ thâo krăn Ama Adai pơhơdơr brơi kơ ƀing ta, pơƀuh brơi kơ ƀing ta dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua kar hăng ñu laĭ, amăng sang Ama kâo hmâo lu anih. Nô. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta hăng sĭt nik ñu pioh lui brơi kơ ƀing ta sa anih amăng sang Ama Adai, amăng dêh čar pơtao Adai. Bơni kơ Ama Adai.